¿Te imaginas una ciudad conectada por la naturaleza? Los corredores verdes ya existen en muchas ciudades del mundo y han traído grandes beneficios económicos, sociales y ambientales. Más turismo, más convivencia entre la gente, mejor aire y hasta mayor captación de agua. ¿Y si en Hermosillo hiciéramos lo mismo? Imagina un gran corredor verde, siguiendo el cauce del río Sonora, desde el Molinito, pasando por el Molino de Cambú, nuestra presa, la Sauceda, hasta llegar al ecoparque en el poniente. Conectamos además lo rural con lo urbano, pero para lograrlo necesitamos respetar el caudal ecológico del río. Esa agua que mantiene vivo el ecosistema y a nosotros mismos. Cuidar nuestro río es cuidarnos. Es posible. ¿Te animas?